he arupuka te reo Pākehā. O te wā ka noho tahi koe ki o hoa reo Māori, haha te ōrau o te wā ka au ki te reo? Te ōrau... Rima te kaupāhe neti. Ko te nui oku hoa he hoa reo Māori. Me te mea hoki e ngākau nui ana ki te reo. Engari ko te reo matua ka kotahi atu ki te reo Pākehā nuinga o te wā. Kei te horopaki, engari tērā te takiwā o te whitu te kau pia, orau. Kare kore ka ki mai etahi o moku hoa, ke te rukau koe, engari ka ngana kia whitu te kau pai heneti. Ke te hehia ki te ki waru te kau, engari ko te pono, kōrero pono pia. Tā te kau, toru te kau pia. Hea ki o whakaaro te take ka pera? Atu i te mangere pia, ko te whakaraupapa i ngā whakaaro. Nā te mea he rereke te reo Pākehā o naia nei me te wairua rangatahi o te reo Pākehā ki te reo Māori, ka u tonu ki te reo me ngā kianga o ngā wā ōmua pia. I runga anō i te māngere pia ka huri ki te reo Pākehā. I runga anō i te horopaki me aku hoa reo Māori. Ka rea te tino mōhi o hea te whakapapa o taua mangere. I honestly have no idea why it's there, but it is. Ko te reo tūtaki, tētahi āhuatanga nui, nā reira mena koe ka tūtaki atu ki te tangata, te reo Pākehā, te reo tuatahi, te reo matua. He uaua pia te wete i aua here. He horopaki rānei ka kaha ake tō koutou kōrero i te reo Māori i Whanganui a koutou? Inu tahi ai, puta ki ngā pāpara koutou. Nā te kapahaka tā mātou reo i pua wai, i hoki mai. Mena ka ngāwari te horopaki, ai koa reo Māori. He hoa prehi mana reo Māori kei Whanganui a koutou ko hoa? Ai. Pera tētai take ka tino whakamāu ki te kōrero. Nā runga roa, kua he te makere i te kua engari me o, kua he te katoa o kurerenga kōrero. Kaua i taku porohita tata. Ai, engari e hara i te mea ka whakaputa rātou i o rātou whakaaro, engari ka kite au i o rātou kanohi me ana. Me pewhia te whakakūngia i tēnei āhuatanga. I Whanganui e ngā ropu hoa puta noa. Tēnei mea te awkwardness o te reo Māori i Whanganui i ngā hoa. Me whiua ki te taha. Kia opaki te reo, kia rere te reo, kia kaua tātou e whakaaro mō ngā wā horopaki o kawa anake te reo Māori. Ko ngā kirehu me ngā kiwaha. Ngā momo slangs. A te mea i ara ka waihangatia he kiwaha, he kirehu rānei i roto i te reo Pākehā. Kata i ka horapa i runga i ngā pauhapori. Tētahi kupu i Whanganui i a mātou, ko te kilt. Rite tonu te whiua o te kupu kilt. Kela paku wānanga mātou, me pēhea e u ki te reo Māori, e noho reo Māori.